Kei hi tutan hi Pathian rian ah pa pawl kan rian timi kha cawnpiak ding ka si. Zingka an kan cawnpiakmi pawl kha ka ruah tikah khan an cover ngai te caah khan kei he hmailei Khrihfabu kong kha kan ruahpi hna lai timi kha ka tim. E mah ca cun chun ah khan ca khong print tam he kan hnulei DFW ah mino le fimnak timi thok khan tuah e mah cun pepa pekmi hna si kaw a dihlak cu ka sin piah lai lo nain khan patung pawl nih khan American society in zeidah a cang ti theih ṭha ngai kha si kaw kha American hin zeidah a cang i kan fale zeidah an can ve khawh cun sigun ah dah kanmah nih cun zei lam dah kan neih timi kha langhter te ka duh caah khan mah khakha catlap te kha ka van in phawt hna. Mipi in cun mino pawl kan society ah zeidah an ton, kan fale zeidah an ton timi kha theihnak ding catlap si kaw e lawmhnak bia ka chim hmasa lai. Kei cu kaa lawm tuk tutan kan tuahmi he kaa lawm tuk e. Kan cawnmi khi cu Bawipa bia si kaw sunglawi tukmi si kha ka cu chim hau lo e. Khrihfabu chung i patling nutling innṭhawng usi lawng te lai bak in zan maw mah zat i ton timi cu i hawikomh timi cu sunglawi tuk ngaingai te cu atu i a ṭhu ṭimi pawl hi te aa thei lomi bak nan um lai cu thei ko cang ka lo mei nan i thei bak lai lo. Kan nih Laimi cu kan i theih caah khan kan tuah bal lo si. Mirang pawl cu an member chung theih khawhnak ca hrimhrim ah mi hihi 30 30 hoi ti bantuk an tuah e thei cikcek tein hawikomhnak an nei cu mi hi Khrihfabu ṭhawnnak ca rak biapi tuk e. Keimah ca hin cu zeihmanh cawnpiak lo bak in lam thluahmah i hin za ngai cang hna ka timi si. Kan i tonmi sunglawi tuk e. Caan a petu nu le pa vialte zong upatnak kan in pek hna, lawmhnak tampi ka nei ti kha pumpak lakter ka duh e. An kan cawnpiakmi pawl zong an ṭha tuk e, khuaruat kho lawng te nan si caah a kan ṭhathnem hrimhrim lai timi kha zumhnak ka nei. Caan um lai lo caah khan ka van lan ta ve lai. Keimah hi ve lo tiang ka lak lai pa paruk lam ni 52 tiang maw mah ah khan nan group cio kha minung pahnih meihol kau cia tu ding me minung pahnih cio thli ten rak i thim u han lau cawl lau maw ha khong song pawl thli ten rak chim lau. Keimah nih chuak cang ka ti cang khan mei nan kau te lai mah phai ne khan maw vai lo ka hen barbecue rawhnak pali kan nei ma kha kha zei lo cenghngia lak i thlahmi tufa bantuk fuk fuk kan van rawh lai kan ei ko lai maw mah khan phong kan deng pah te hna lai. Minung pali minung pahnih cio group pakhat ah maw barbecue khiu nak pakhat cio kha ṭuanvo nan lak lai ti zong kha langhter ka duh em. Ka bia van pek ko ning law kan i ton khawhmi sunglawi tuk e. I America na kan phak tikah hin atu zongah kan buai bikmi cu kan fale han tlau te lai maw, tlau te lai lo maw? E tlau ti zong kha a sullam cu kan chim lem lo nain kan zei in an tlau lai cu ka thei lo maw. Kan chim tikah khin zumhnak in man tlau lai, miphun in man tlau lai, tlau cu tah zei khi dah si kan ti hnga maw, holh thlau ma thlau kan ti hnga maw? Mah pawl kha America nih challenge taktak mi si. Immigration nanmah kanmah bantuk a US phan tikah hin an ton dihmi si e, an ton dihmi si kaw khi khi cheukhat nih khan mah holh tlau lai tu hi cu cohlan khawh cio cu ṭha ko. A ruang cu holh hi cu har pah te ko lai e. A ruang cu zoh law atu kan bu bak khi Bible study kan tuahnak khan nanmah fale pawl maw kum li kum nga lawng kan um rih cu. Atu Bible study English class kan thok cang kan bu he. A ruang cu an thei bak lo an ṭhu ko e. Bia ka von hal hna i khua an ruat lai ha an ti cu. Na lungfiang ma ti ha an ti kha. Bia a hal ti cu an theih nain khan kan halmi kan thei ti lo. Nanmah kanmah fale pawl maw atu khi English in Bible study kan thok cang. E American ram ah hin refugee Khrihfabu a sau bikmi a nungmi hi kum 63 a mun bal ti si. Mah cucu vanṭhat ah Hiroshima bomb an rak puah lio i Khrihfa tlawmte khan ra i anmah kha pastor an nei lo i Mirang pastor pa nih khan a tlangtlak hna i an phak sin bak kha Mirang holh in le pum i a sang bik an nung ti si. Zakhat ah 12 hi kum 50 chung an nung i mah lo paoh cu kum 30 cang tang an tlau dih. A Khrihfabu pi hi maw atu nanmah kanmah bantuk hi. Cu tikah atu Korea pawl hi US an kum zakhat an um cang. Carson siangbawipa Laitlang phak kum, Korea pawl US an phak kum si cang. Mah tikah kum 40 chung ah an tlau bak tiah study tuahmi in hmuh khawh a si. E annih cu an rak rat tikhan nanmah kanmah bantukin sifak an si lo caah khan e annih cu an rum cu Korea cu si ko mei. Atu Harvard University te hna, atu SMU te hna hin Korea professor an tam tuk. Mah tikah an ruat, an ruat, an ruat i ah hihi cu kan si kho ti lo maw? A Korea holh le Korea ca tlau cu pei lo, Pathian lei hrimhrim kan tlau mi si ko lo ti Korea pawl an kawl ṭhan kum 40 hnu ah maw? An i kawl ṭhan i atu he Korea he bochan awk tlak taktak an ṭhang ṭhan. E Houston ah hin kanmah hi Southern Baptist dang na pian maw Asian Minister Conference khi um ve tawn i kanmah zong kan kai ve tawn caan caan khin. Voikhat ah San Antonio ah train Asian pastor vialte leader vialte tonnak kan nei. Mah ahcun an kan cawnpiakmi Mong pa nih a kan timi cu Mong miphun timi nan theih tawn lai ti. Nokham nan theih ko lo mei? Nokham lahkhah petu khi Mong mino an si cu. Mong timi cu Lai miphun. Mong cu ram an nei lo. Kanmah Asia ah khan tlawmpal an um, Russia an um, Taluk an um, US an um. An nin timi cu nanmah bantukin ka ram ka ram ti awk ah vawleicung ram kan neih lo caah hin ram dawtnak in sizung ahcun si kho lo an ti. Mah tikah cun ram dawtnak in sizung ngah lo caah khan biaknak kan tial kan biaknak aa khat lo ti si Buddha kan um zum lo tu kan um Khrihfa lo maw mah ca donghnak kan ruahmi cu mong miphun kan him khawh nak hnga ding caah hin holh holh zohkhenh zong si lo biaknak zohkhenh zong si lo thil ṭha kan tuah hau te thil ṭha tuahnak an thawk tu he mong miphun hi ram an nei lo na tu US ah hin misifak bawm bik mi mino an cang mai mong pa te nih kan timi cu nanmah pawl hi nan tlau hlan tein hin ne nan mino pawl nih zulh awk a tlak te dingmi thil ṭha tuahnak Nannih cu ram nan ngei ti. Mah nih cun biaknak nan i khat si ko lo mei? Mah cucun nan fale pawl hi zumhnak, ramdawtnak, mah nih cun thil ṭha tuahnak in tu tein nan train cia hna si cun nan hmun kho e ti. Mah cu hi caan ṭha nan ngeih hi thlau hrimhrim hlah u tiah a kan cawnpiak. E Vietnam pa nih ti ve mi cu Houston ah khin Khrihfabu thong sarih member kan rak ngei bal te. Mah tikah cun US phak ka kan ti cu American chunmang ve sa lo mei American chunmang cu zeidah si cu catang sang on rian ṭha ngei inn le lo ṭha te ngei phung ka chim da ka chim tawn ka si ko mei chungkhar ṭha ten zohkhen kum khat voi khat vacation kal khawh American dream si cu mah tikah cun American pe si this is America kan ti ciammam cu American dream kha kan hun dawi ciammam i keimah zong hi engineer ka si te kum khat a ting khat le 20 ka hmu ti mah tikah cun Houston nih Vietnam church pi cu thong sarih church pi cu a tlau ti kan kanmah chan ah khan maw kan nu le kan pa chan chan dirnak tla mah tik zan khat ah ka mang Pathian bang a kau ti kei cu zumtu si lo ti cu ka nu le pa cu Khrihfa na kei cu zumtu si lo Pathian nih a kau ti kum 40 le kum ruk ka si ah mah tiah ka timi cu kha Vietnam pawl hi US biaknak ah nan tlau dih cang i zumhnak nan ka thlau dih cang i mah caah cun nangmah nih hin hi a tlau ciami Vietnam vialte cun thawngṭha ka chim hau tiah voi hnih bak zan ah a kau ti cu engineer nih cun maw ka tha zong hi ther dih zia kei hi cu biaknak zong ka pek ṭung lo ka te tawinak in cun maw mah tik cun ah Pathian voi hnih a kau ding kei ing kho ti lo e ka rian ting khat ka pulpi cu ka chuah tak i Bible siang ka kai ti cu tar nawi mah cu cu Pathian nih cu a ka dirpi tu hi ka khomh ṭhan nai tu he Vietnam pawl cu minung thong thum ka khomh ṭhan khawh cang hna te tlau hnu i khomh cu a har tuk cang e kan i khop kho ti lo te mah ca cun a tlau rih lomi pawl hi aa fel tein nan i zohkhenh dingmi a biapi tuk te hi mah kha kha tlau le tlau lo kong kha van langhter ka duh e mah tikah atu Chicago khin dan ton Korea church pawl he Korea holh an an zuam an i zuam an i zuam e a donghnak ah Korea kha chan sau tuk ti khan thawhlawm pe mi ve mi maw an chuak an chuak a donghnak cun Mirang holh ziak mi an tam deuh cang mah tikah cun Mirang holh kan i pum lai ti tikah khan Korea holh ṭanh pawl khan duh lo an phi an phi nan nih Mirang ṭhang kan ti cu thlachiat an ruat lo zan cuai na upa pawl kha mah biakinn hi upa ta lawng si lo kanmah ta bak si ve cucaan thawhlawm zong kan tho ve anmah Korea holh lawng an pum an duh ti zan cuai hna he ngakchia pawl an tei hna cu mah ca cun building pi kan cheu u ti si kaw an cheu hna i khatlei Korea holh khatlei Mirang holh an i pum i Korea holh pawl kha donghnak an tlau an an tlau cu an i pum kho ti lo maw tar pawl kha an thi dih tu he Korea pawl nih khan mino pawl nih khan Mirang holh an pumhpi ṭhan i mah Khrihfabu cu Korea nih thawkmi sinah tu he Chicago Metropolitan ah khin a ngan bikmi Khrihfabu Mirang holh in aa pummi bu a cang cang. Mah tikah Korea tar pawl nih an professor pa nih timi cu hi cha si kanmah Korea mi ta cu thi rua te kan ruah nain kan fa lam hmang in Korea holh in kan kanmah Korea lawng ti lio cun midang rak pum kho lo cun biakinn ah si ko lo mei phui miphun dang rak pum kho lo mah tikah kan fale nih hi Korean church pi he thawngṭha bak an van aupi tikah cun kanmah nih kan rak lak khawh lomi community pi kha kan fale cu an lak cang i kanmah kan ruahmi nak Korea lawng kan rak ti lio he Khrihfabu nakin a ngan deuhmi Khrihfabu chuak cang Pathian sin kan i lawm tuk. Cucaah cun kan bu zei ruang dah chin um lo nan theih ko lo mei? Kan chim bal lo nan mah khi va sai mi si. Bethel Baptist Church kan ti tikah cun hmailei ah cun nan fale pawl he atu kan holh thang te lai lo cu but Louisville community khi Khrihfa community si lo cu. Mah chungah nan fale atu kan Bible study ah khin Mirang ngakchia pahnih tete in ral ngol ve cu. Nan fale non van sawm hna cu. Mah tikah cun mikhi khi Mirang holh in khan an chim ko hna cu. Nikum hrawng cu phung ka chim zong hnu lei te khin an ṭhu tawn ko. Mah kha kha atu nan fale pawl an leh piak hna cu phung kan chim mi khin. Mah ca zei ruang dah Bethel Baptist Church kan ti ti ahcun khi Louisville Society ah khin Lai holh bak in atu hnu kum 30 pin kan pum lai lo cak tiang cu. Mah ca zei dah ra te lai Bethel Baptist Church i kanmah Lai lawng ti va va kawl lengmang nak nakin khan nihin ni nan hrinmi kan fale pawl hi holh in an tlau cu poi lo maw? Zecaah kan thlau hnga tete ding mi si kaw ngaihthiam le um zumhnak an tlau cu hian don tlak lai cu. Mei cucaah cu zumhnak tlau ngah lo zumhnak tlau ngah lo kan fale he cucaah zei phun tu dah an si ho kha zumhnak a fek tein an dir ve zei Louisville community ah thawngṭha chimmi Chin mino tampi tu kan herh cu mei cucu BBC kan si te lai timi kha Pathian sinah thla kan cam si kan hmuhmi si i mah nih a van pehmi cu zeidah si lai kan ti si ahcun atu US ah hin nan fa nan phak tikah hin ti nanmah nanmah kanmah chan ah hin kan buaimi cu zeidah si food stamp le pungma si cu mu atu Korean pawl nih SMU kan kai lio kha immigration ah kan chimmi pakhat khat in a ka tong ngaimi cu ramdang na rami refugee pawl hi nanmah kanmah zat tluk lawng level si lo in hri awk um lo ti si cu PhD nan ngah tik tu ah khin hri awk tam bik ti si ruang cu van chim hna man lai atu nanmah kanmah level cu mirang nih zuam awk kan tlak lo cu zei lawng kan tlak rian fial awk lawng kan si rih cu an kan zuam lo mah tikah Louisville governor te hna khi mirang pa le Lai pa hon i cu selaw mah lawng khi mirang zia chuak cu atu cu zuam awk kan tlak lo nan thei thiam ko lo mei mah tikah poi tuk an timi cu tahchunhnak ah nan fa kanmah BBC in ngakchia pakhat kha PhD ngah ve mirang pa ngah ve mah tikah khi dental atu North Texas University ah professor tuan ding an si an zi chin zong ah khat bak mu a donghnak bik an zohmi cu zeidah si mirang pa kan lak si ahcun a background ah minung zeizat dah an um e kan sianginn ca zeizat thil ṭha dah an society and community in chuahpi ko lan tuak cu Lainu kan lak ahcun a community zeitluk dah an ṭhawn e siangngakchia zeizat dah chuahpi hna lai sianginn fund zeizat dah chuahpi ko lan tuak cu mah tikah sianginn cu an hrut lo i zeidah an lak lengmang community background ṭha ngeimi minung kha an lak lengmang hna cu mah tikah zi chin ngei veve ko bu ah background ngeih lo ruangah khan immigrant pawl hi ya thu sangpi kha an ngah kho tawn lo e anmah anmah hrin awk cucaah cun ka fa engineer ngah lai medical doctor si lai kan timi hi an thaizing kip tu ah khin ti atu nak kan ṭih tung deuh mi don cu cucaah cun kanmah nih kan nih pawl hi cu mino kan si kan bia hi a awng lo nan ti atu ah kan herhmi cu dah city si ahcun cu khua kha khua ti nak kan herh Chin American Chin American Society ṭhawngmi bik dah cu zei thiam ko lo mei makha Chin American Society ṭhawngmi bik kha kan ngeih lawng ah Chin American Society ṭhangmi PhD ngah pa kha White American Society ṭhangmi Mirang pa bia na ruah kho cu hika background ngei lo pin kha pa kho holh kho lo cucaah cun nanmah nih zeidah kan tuah khawh kan tuah khawhmi lak ngan bikmi cu kan fale an i theih lo karah khan Chin American Society ṭhawngmi pi i funtomnak tu ka dawr si cang thiam thiam ko lo mei Voikhat cu Korean nu te kha Harvard University ah kai i Africa an kal i Harvard University nunphung lehla an thlah hna. Mah tikah an thlah hna hlan ah khan amah cu Korean cu American chuakmi si caah khan mino zong ka chimh cang hna. Amah le amah cu I am American aa ti cu. Africa an bawk phak hnu khan an saya pa nih timi hna cu okay kan phan cang. Mihi nunphung kan leh lai lai caah nanmah le nunphung mit cio nan leh lai. Mirang holh cun white perspective, black perspective, Indian perspective, Asian perspective in Asian hmuh ning, India hmuh ning, minak hmuh ning, Mirang hmuh ding in mah culture ṭha maw ṭha lo nan leh la lai ti tikah cun Korea nu mi khan van i ṭhen ne ni cu hoi ngei ti lo. Hoi ngei ti lo i white white sinah kaa fonh lai ti lam ah cu white si lo cu Mirang si lo cu si ko mei. Minak sin kaa fonh lai ti le minak si lo. Indian sin kaa fonh lai Indian si lo. Mah tikah a timi cu a tlung i a ngaihchia tuk i zei ruangah ni cu Asian perspective tu an ti a nunphung thei ti lo cu kan hmang. Asian mi ṭha ṭha lo ti thei lo. Mah tikah hong kir i ca ṭialmi cu university kip ah kan cawn. Ca ṭialmi cu keimah hi American ka si. American ram ca ka dir ding si. Sihmanhsehlaw white American ka si lo, Korean American ka si. Asian American ka si. Mu? Cucaah cun Asian community ṭhanchonak ca ka tuah lai i white American pa he khan rian kan ṭuan ṭi lai timi ca ka ṭial i atu American University hrim ah kha cawnmi ca ka cang. An fiang thiam ko lo mei? Cucaah cun hei tuah ko law a hme deuh ah ka van ṭum si cun cu khua kha khua ti nih khin mah society kha i tuah ko law ko le phat khua cu chim lo ti phat deng hmanh khoi lo. Sing lo mei? Hakha ca dang ah van kal ta ko si. Okay. Zumhnak lei ah atu Mirang pawl hi an tlau tuk tiah ol tuk in kan ti lengmang mi kan palh. Mah hihi ti ding si lo, a ruang cu Satan lehlam kan thinlung a hmun hna la kan ralchia. Mirang hi an ṭhawng tuk rih. Mi hi Dallas Baptist Convention camp cu cu tuah maw? A ngan ding hi amah hi hel law Nazim khan nan rau lai ma Cedar Hill phak hi maw? Nan rak luh pah khan Cedar Hill phak timi te nan hmuh ko lai. Hlak pi lai ma kha. Hi pi hi ko biaknak nan cawk ko chuah state phak si. Mah tikah zo law atu hi rawl kan ei kho lo. Ka rup ka rup in khan rak khat ko cu. Atu nan fale pawl camp kan kalpi tawn mi na kha mah phun hi si. Mah tikah kan nih cu zarh khat bak si zingka te devotion tuah hna. Rawl ul te hna thla an camter hna cu. Anmah le kum ning cio ah hin ramlak ah camp an chiah hna. E kan bu ngaihchia ngai simi cu kanmah bu hi kanmah lawng hman cu te. Lai bu han zami bu kan si. E kan pa le pawl zong hi Pathian lei nan ṭang. Aho paoh he biaknak lei nan pe ngai i Bawipa ṭha. E a ṭhawng ngaimi bu ruah kan si. Mah tikah ni kum ah kan budget ah hi bantuk ṭhanchonak ah a dihmi budget hi thong riat tling lo. Theithiam ko mei? Crusade camping ah thong khat kan dih. Mino crusade ah 860 hrawng kan dih. Reverend rian hle lang kan cawnpiak lai maw? Nanmah bantuk camp kan tuah bal lo. Mah tikah zeidah kan tlolh ti ahcun Mirang nih quality training an ti. Atu bantuk in lungfim pipi lawng te i ton ni zeidah kan ton taktak timi i ruah hi quality training si cu. Si ko mei? Hi bantuk hi tampi community nih har i church nih har. Hi kan tuah tikah tangka dih cu. Mah caah cun Khrihfabu dihnak kan ṭhawn i harmi cu quality training kanmah le kum cio in aa tlakmi kha training ṭha tein kan tuah hau. Nanmah kanmah thei dihmi kan si lo cu. Cawn haumi lawngte kan si. Cucaah cun hei chim duhmi cu kanmah bantuk bu hmanh nih maw Pathian dawtnak ah hong ṭhahnem deuhmi bu hmanh nih hin hi bantuk training hi atu lawng kan tuah khawh cu si ko lo. Mah hi kum tin te herh cu nan nupi le vialte ka zoh hna u. Lungren thei, PR an ngah, depression an ngah dih. Mah bu cu kan rial chih rih hna cu leng an chuak bal lo, nau lawng an cawi, minung sinak an chelh ding si lo cu. Mah te hna khi au ve hi bantuk camp ah hin anmah lawng bak hin nu lawng te he camp tuahpi, ti zong i liopi, hla zong sakpi, phung zong chim, phung chim lo rak i hawikom hmanh in thlarau damnak ca pi. Cu bantuk in cun kanmah le kum cio nih khi bantuk training hi kan herh cang. Cucu kan tuah tikah Mirang pawl nih hi an tuahmi paoh kan cawng lai tinak cu si lo nain hi society kan um ca hin Mirang feeling paoh kan feel ve cu ti ko an lungre thei kan thei ve. Anmah hna kan zual deuh cu. Kan nih cu Lai inn in kan inn cu mu pasal cu ma kan um hnga ti kan hacang kan rial i chantling kan i khuh cu puan lu kan i khuh hin um nga lo cu. Let us say relax a thlarau lei hrim ṭhan hrim kan khau cu. So mei? Cucaah cun zeidah kan herh ti ahcun ka bia kha ka van cawh ko lai kei hi cu zatlang ruah awk chimtu ka si caah khakha program vialte khi va tuah awk ding caah khin maw a herhmi tam tukmi Lai Khrihfabu nih kan tlolh cuahmah kan ti lio cuahmah hei tuah ko law kanmah nak in a hme deuhmi Khrihfabu nih hin hi American society chungah hin thil tuah khawh ding timi hi har ngai te cu. Mah ca cun nangmah keimah ve kan ti nak in tu lio caan hi Laimi kan herhmi cu i funtom bak, funtom lawng hmanh si loin thazaang chuahṭi bak i makha Laimi hmailei kan ton hnga dingmi future pi kha nan fale kan tu le ca i Chin American Society bochan awk tlakmi Khrihfabu pi do dir hok cu ma cucu kanmah bu kan si hak cu mi bu hrin ding si lo so lo mei mi kha va soi len ding so atu an mi ka soi na lo maw kanmah bu kha kha bantuk dirhmun hman pasal pawl nih dir ding rian ah khan a dir dingmi bu kan si. Mah caan kei ka lop bik tawnmi cu dah si ti sia cu nanmah khan hmuh hna an si. A ruang cu mino lawng te cu patung nan si sawh do so keimah ṭhi lawng te nan si ca. E khua le cawnpiak ka kal zong ah hin chia thawng le dah nan bu nan lawh zei kong dah nan ka hal duhmi meeting te hna sik nan hmang maw an ti cu. An ni si lai Bawipa ve lai ti khi thei an duh cu lai bu nih cun. An nih mi meeting hi dah ngai an ni sik zong ka thei bal lo kan pastor pa piak thak thak mi sa kho lung in che zong a thinlung lo mi ka hei ti cu maw. Kan kan Khrihfa upa he le kum no lawng keimah ṭhi lawng te an si. An ni sik bik ah khan me tampi suah ti si ko he khai te hna. Chimdum cu mino lawng te kan si tikah kan thluak kha kan i dawi kho hna cu. Mah tikah kei kaa lawmh khunnak cu ti ṭihzah ding mipi minung te hna kan um lomi he sunglawi tak cu ṭhulṭhal lawng te kan si cu nak ve ve lo te rian ṭuan kho ṭi dingmi kan si mi hi ka hmuh tikah khin keimah cu ka thazaang chuak tuk e ka kal lei kha cu sau lai caah atu society chungah kan um tikah hin American kan phak cang caah khan kan duh a duh lo American nan tonmi kan ton cang lai caah kan fa le kan dah khan bong tum ta usih law nihin ni ah hin vawlei ah hin a ram te lawng ka van tuah ta lai maw a ngeih nan ngeih zong a pei lo vawlei cung ah hin mino hi 1.8 billion nan um i a ṭhangcho liomi ram ah hin a ṭhang liomi timi cu a ṭhangcho rih lomi tinak khi si maw mah ram ah khin 81 an um e ti mi milu hi a karh tuk tikah vawlei sipuai le economic hi mino hi an tam tuk tikah an karh tuk tikah hin vawlei sipuai hi a chiatnak lei in si lo le a ṭhatnak lei in hna an nawr khawh. Ko an tam tuk ve cang caah khan a chiatnak lei in maw hna an hnawh si lo le a ṭhatnak lei in dah an bawmh khawh ti kha nihin ah hin mino milu a tam sinah hin vawlei hi hnahnawh a pe khotu an si. Hi UN nih an timi cu mino pahra pakua hi maw a ṭhangcho lomi ram chung an um ee a ti. Cucaah cun minung pahra pakua kha ṭhangcho lomi an um tikah India ram lawng ah hin mino he million 356 hrawng kha an um an ti. UN nih maw mah khakha detail cu a sau lai caah mi tluk i a biapi tukmi mino pawl hi nihin ah hin zeidah an ton ti ahcun Tahchun ah tanglei khan va vong cawng law vong kal usih law kum 15 kum 20 le kum nga hi vawlei ah hin 1.1 billion an um e maw tiah a ti. 1.1 million ah hin vawlei in kan tuak si ahcun vawlei minung zakhat i 18 hi atu lawlaw se mino an si. Cucaah cun mino le ngakchia dihlak fate kum 20 le kum nga tang hi vawlei milu i zakhat ah 40 bak hin mino le ngakchia an si. Cucaah cun cu hna cu zakhat ah 40 timi an tam tuk cu. Cucaah cun hi mino pawl hi an lung a fim lo le zeitin an hrokhrol sisi ahcun vawlei hi caah thilrit bak an si. Mah cu ka mitthlam kong suai tawn mi cu Hakha tlang lam khi ka mitthlam kai suai cu Hakha mino vialte khi vawlei caah thilrit maw kan tam deuh hnga vawlei ṭhatnak tuahmi dah ti kha question ngai si. E kan van let si ahcun vawlei thilrit 80% mino hi maw a ṭhang liomi ram ah an um i 45% hi a sifakmi ram ah an um i 34% hi lower middle income ah an um i 20% lawnglawng hi vawlei ah hin tlawmte siarem deuhmi an um minung zakhat ah pakul lawng maw a dang paoh kha cu thilrit a phormi kan si. Million 238 kha sifak ram ah kan um caah hin mino million 280 hi nikhat ah dollar fangkhat lawng hmang khomi ram chungah kan um ee an ti. I zaruk le 462 million hi nikhat ah fang hnih a hmangmi an si tiah UNO nih an chuahmi si. E kan van peh si ahcun million 255 hi ram 19 an um i cu ram vialte cu sifak ram lawngte an si. I ram 19 15 hi Africa ram a ummi an si. Expert pawl nih an chimnak ahcun ram 90 le ram li ah hin vitamin tling loin mino pawl he an karh i za le million 110 mino he rawl ei awk ngei loin an vak i million 133 he vawlei ah cathiam lo an si i vawlei mino 41 141 hi nihin ni ah hin rian lo bak in an um ee an ti. Rang tein ka chim rak rel ṭhan te u. Mah tikah US mino, US, Chin mino Lairam ah zeizat percent dah rian lo kan um hnga ti tikah kanmah chan ah hin ti Hakha khin kan dihlak in rian lo kan rak um cu. Kun ya dawr ah kan ṭhu a si ko lo mei. Sawng boda boda sawng a ca chung khomi pahnih thum te ka rian kan rak ṭuan. Pala ka lungṭin zul huammi pahnih thum te ko. A dang paohpaoh kha cu chun ah chun hnu ah din mi lawng te kan si cu. Ka mei. I ka ko seh law US le mino fimnak aa pehtlaih dan kha tu tuzan hin langhter ta ka duh em. I mah nih khan mah kong kha cauk an chuah i US high school hi a ṭhat lo ruangah nihin fimnak ah hin mi nih hin an kaltak an kaltak cuahmah i thongtla an tam chin ti si. I America ram high school kong kha van zoh la tang te khan maw sifak chungkhar i fale caah cun American high school he a rawkralmi hmun a si cang tiah anmah mirang phun nan timi si. An van pehmi cu khuapi i high school ah hin 40% hi tanghra an chuak i cu lakah cun 40% cu a chuakmi hmanh cu a chuakmi chung i 40% kha African American le Hispanic an si ti. Sianginn chuakmi hna hi American society nih duhnak ngei lo lak in a tuah hna caah an chuahnak si te tawinak an mu. I a tang te kha van zoh u law khati siangngakchia pawl hi tanghra an chuah lengmang caah fimnak le chambaunak an ngei i miphun thleidannak nun an ṭhang i. Cucaah cun ti ka te pial ta ka duhmi cu miphun thleidan hman te hna hi fimthiamnak ngei lomi pawl le let khana pakhat lo si. Kanmah pi lawng kan um lai timi lungput te hna maw? Ca van lan ko seh. College hi kum li kai hrimhrim ding ah kan ruahmi zong hi a hmaan tuk ti lo ee an ti. Ruang cu mino 33 percent lawng hi US ah hin zakhat ah 33 lawng hi degree in la cang ti cu tu. Cucaah cun ka zawn khan ka van lan lai ai maw? Sehkan pakua fatin te hi high school siangngakchia pakhat lengmang USA percentage in tuak kan chuah. Sikun hai sia thawng ma cu US high school chuah kong cu zeidah na chim duh tang khan kan van le le maw? Sianginn in a chuakmi mino zakhat ah 75 cu state prison thong maw pine thong an um e ram thong ah hin ram chung thong ah hin an um e ti zakhat ah 59 cu federal thong ah an um e kum 30 an si hlan ah high school drop out mi minak lakah 52 cu thong ah an tla. High school drop out hi de thil hme te lo nain American thongtla vialte he high school drop out mi lawng. Atu ngaihchia ngai simi cu atu Dallas he atu kan bu te hna zong hi high school a drop mi kan tam ning ka ruah. E kan van lan ta lai maw? Tangkua a phan balmi siangngakchia lakah pathum ah pahnih cu diploma sawsawh in kum li hnu an dih. Atu kan mino chung zong khin teh ka fa degree la nan timi pawl ke a awng tak lomi degree mi pek men tampi cu tu ke tha ten nan dat malat lo de luchin pi lawng khi an chit hna he an awng taktak lo ma ke diploma sawsawh a dihmi tampi tu atu kan mino lila zong khi maw mah ca cun ka fa ang kipi pi a hruk ve te mo nan hna ngam lai cun ke awng lo pi nan chin ko hna cu kum tlin nak men ah 2004 ah kum 28 in kum 24 kar mino hi US ah 27 million 27 an si i an um. 22% cu maw 6.2 million cu high school a dih lomi an si cang e. Mah hihi 1990 le kum 2000 high school dihmi milu a ṭum bal nain tangkua tanghra grade in drop out hi tu he a kai taktak ṭhan cang e. Kan pawngkam ah hin mu kum 2000 le kum 2000 lakar ah hin low income 20 i 20% chungkhar i an fale hi high school drop out mi hi mirum mirum nakin a let ruk in a tam deuh high school in i chuah ti si fak ko maw. Mah ca cun nan nih kan nih hi kan fale hi high school i a chuak dingmi income vun ngui a ngeimi a kan um. Cucaah cun hawinak kan i hau kan can deuh hau. Kum 2000 in kum 2000 kum khat ah hin zakhat ah 41 hi kut ka tling lo pawl mu mi chambau pawl hi an chuak kha cu va chia ko seh. I mah ruangah ti high school siangngakchia nih a tang ah khan maw Margaret Tenen timi cu high school an chuah tak ruangah kan ram nih ati billion 260 hi kum fatin te US cozah pin a sung e lo billion 260 cu tuak law Kawlram budget nang tam deuh cu mah kha high school siangngakchia tam tuk an chuah ruangah mah kha a sung ti thlahlawh lahsa lahkhah maw ṭhek kan sung lawng si loin an nun chung an chuahpi dingmi thil vialte kha an chuahpi kho ti lo i kan sung dih cikcek hi te kum 12 nak tlawm lawng ca a cawngmi milu hi kum 13 cung ca a cawngmi milu nakin US mithi milu ah le 2.5 maw let hnih le cheu an tam deuh. Kum 12 lawng ca a cawngmi hi an tam tinak a si e ti. Kum 12 ti lawng ca a cawngmi hin ah hin an tam tuk cang. Mah khan khan zei piah na dah van chuahpi ti cu ka van pek ṭhan hman lai. American high school cu thonginn luhnak pek paih lai maw tiluannak a cang tiah nihin mifim pawl nih an auh cang e. American high school an chuah ruangah khan thonginn ah direct a kalmi an tam tuk caah America ah tanghra awn lo hi thonginn luhnak pep innka tiah zong auh pha a si cang ti. Khakha kan van zoh lai i 2007 maw i 2007 11 kar i thongtla milu an thanh tikah a tanglei bantuk khan si. Thongkhat 1970 ah hin state prison ah hin tingkhat le 90 nak tlawm hen rak um e. Kum 2005 ahcun Hei tuak law ting khatnak tlawm rak ummi kha ting 15 an um cang e ti. Mah cucu lakah cun ting sarih le cheu kha local timi cu mah le city cio thong ah an um i kum fatin te he federal thong rampi thong ah minung ting ruk an lut peng. Mah lio ahcun million pahra hi local thong ah an um i 4.3 million hi US chungah dantat bu in probation in motor a mawngmi khi an si an. An tam ngai cu kanmah Laimi zong ti. Thongkhat zakua 80 ri in no, correctional population hi 1.8 million in 7, 7 million bak a phan. I thongtla milu a karh lio ah hin 4 million adult maw upa hi probation in an um ve rih. Probation timi cu DWI mi bupi vahter maw thongtla dingmi minak le Spain nih thongtla an tam deuh a sau lai ca kan van lan lai. Thonginn nih research an tuah i an chimmi cu a ti. Thonginn nih hin kum khat ah 2.5 billion hi thonginn ca hin an ti lengmang e. 2011 lio hin 5 billion bak US cozah nih thonginn ca man. Thonginn thar le ihkhun saknak ah hin 12.5 billion a phan. A ra laimi kum nga ah hin thongtla thar he ting khat le 92 he kum tin tein kar lai. Cu nih cun 27.5 billion a man lai tiah USP nih an ruah i a ti. Cucaah cun fimnak lim lonak ruangah hin thongtla hi an karh tikah zeidah chuak? Khuachung i crime pawl kha lutat hmuh piahtana pawl tam tuk chuahnak hi mah ruangah a si. Cucaah cun America caah thongtlaknak in a poi deuhmi thil a tam taktak aa chap e ti. Fimnak lim lo le thiamnak ngei lomi high school, community, university an dawrok ruangah hin American rianṭuanmi pawl kha hlan lio ah hlan lio ah vawlei ah top a simi kha tu cu top kan si kho ti lo ee. American standard kha tla i sipuai a thi fimcawnnak ah tleng lak ah cawng lomi kan karh ruangah kan ram le miphun cu ṭih a nung tukmi ah a cang a ti. Okay, ka van lan ta lai. Chinmi dah ca cawng ca kan cawng maw timi te ka maw. Keimah hi 2004 in 2007 tiang tanghhlei ruk ka rak kai i hi Boya te pawl he hin kan rak kai ṭi hna, kanmah bu cun Hrang Mang te pawl maw. E mah lio ah hin Kalaymyo ah hin minung thong li ṭekkatu siangngakchia kan um i Laimi hi minung thong hnih kan si. Kalaymyo cu Laimi sianginn te ruahmi si. Mah lio ah cun saya a ṭuanmi Kawlram pumpuluk ah kanmah Laimi 50 hmanh an rak tling lo. Atu nai ka va tlunnak khan cun Kalay ṭekkatu khan 49 an um. A ruang cu kanmah he tanglei kum rak kai ṭimi pawl kha saya an rak ṭuan dih cang. E mah lio hin MBBS timi cu medical doctor maw, Magway ah khan research ka rak tuah i 38 lawng rak um laimi hi maw. Mah cucun honors le MA lut khomi hi an um lo tluk rak si. Kanmah Hakha khin paruk hrawng lawng kan rak si. E Hakha peng siangngakchia mah lio ah hin ti 100 hrawng lawng kan si cang. E tlacawng lomi miphun kan si tiah kan ti khawh. Mah lio ah hin hi aa ceu pa te khua he ka phaknak paoh ah ka chim zungzalmi cu mi e peng khi Boya te kanmah pawl kan kai lio ah hin 40 50 man kan si lo. Zokhua peng khi 22 man si, 17 dik kan si. Senthang peng khi mah 20 le 50 ka lawng si ve. Hakha peng pumpuluk khi zephai kukhatnak kan tek tu kai lomi khua kan rak si cu. Cucaah cun kai chim duhmi cu a si tiah mah zephai hi a khua khua in cun 110 hrawng rak kai mah lio maw an tak taktak khi si. Anmah zong he ka rak lawmh tawn hna. Tek ka tu kai nan duhmi cu kaa lawm tuk maw. Mah tikah kha khan ka van pial ta hmanh le Hakha peng kong. Chinpi ne Myo Hakha khuachung he pengtlang pawl he tek ka tu kaimi hi zihnih hmanh a tling lomi pengtlang kan si cu. Kawlram ah khin melo kan rak tuah tawn. University student fellowship timi kan tuah cu. Mah khan khua kip ah khin kan ṭhial. Mah cu atu cu ram ṭha ko cang i chim ko ning lo te. Bawi Lian Mang te nih khan kan bawmh i mah kong thei ahcun cozah nih tlaih ding si cu. Sihmanhsehlaw thli tein kan rak tuah peng. A ruang cu Laimi fimnak kan ṭhan hau. Mah tikah cun thlanglei Laitlang pawl khi zeitluk in dah kan tuah hna ti ahcun atu bantuk tonnak an hon ve khawh nakhnga ding ca hin kan sawm hna lawng si loin lansei bak in pek hna. Chin hi funtom si ti duh ah maw? Mah tikah hruaitu ṭuanmi vialte hin te kanmah lawng hman cu Hakha peng mi homan nan tel cu. Ti diam ko lo mei. Hua hi zei ruangah? Mah tikah kanmah Lai holh holh mi hrimhrim hi ti um lo tluk khi dawh kan si cu. Cucaah cun ka van chim duhmi cu mi peng he tahchun kha si loin ca kan cawn hnung kha ka van chim duh bia maw? E mah khan van zoh law tu US ah hin a chunglei kha zo India high school kai a dihmi hi kum thong hnih le kum nga kum thong hnih le kum 19 hin 481 kan si te community pa nih a chim. 2005 ah hin college kaimi pakhat, six ah pathum, seven ah pali, eight ah pariat, nine ah pahra, 10 ah 19, 11 ah li kua, 12 ah ruk nga, 13 ah riat kua, 14 ah kua riat, 15 ah 135 kan kai e ti. College a kaimi cazin hi a dik thiam cu kan ngei lo e ti 16 mu. Mah tikah 60% hrawng hi cu tu ah hin cun college an kai rua te kan ruah ti. Sihmanhsehlaw zoh law kha high school timi kha za Indiana Laimi thong hlei kan um e high school timi kha zeizat 135. Nikum kha Dallas nih pe ve to si kan ti e. College a kaimi a dihmi kan pek hna e minung pathum. Zei thiang ko lo mei? Minung zeizat dah kan um ti a biaru ah thong riat kan um lai ti si cu. Nikum kha Chin National Day ah college timi laksawng kan pek hna pa zeizat? Pathum, pahnih an ra lo, pakhat lawng pek kha. Keimah dara ka va chan lai ka ti. Kan Khrihfa pa cu hna ka chan ter ma ka ti mi si. Okay, ka caan dih. Kan van lan lai maw? Vawlei i mino 1.8 billion thazaang he zeitin dah si a ṭhawng tuk mi si. I 80% hi sifak ram ah an um caah maw anmah tu hi thilrit an si. USA hmanh hi mino cathiam lo ruangah crime le thongtla a karhmi ram tiah ne hi ti si cang. Cucaah cun USA maw USA ah hin Chin professor ho hmanh kan um rih lo. Tek ka tu i ca chim khomi Chin pakhat hmanh kan um rih lo USA an maw. Mah caah cun kan society ah hin zoh law mi rianṭuanmi hi phun thum phun li in kan ṭhen. Pakhatnak cu hard worker an ti. Kawl holh in cun a lo cian ṭuanmi. Nanmah kanmah hi zeidah kan si? Kan si cu. Mah caan cu ti US ka um tiah hin i lawmh ding si cu. Sinain ruah pah si cu ding Zeidah kan si? Thazaang bang kan ṭuan. Ngaihchia simi cu migration timi ram thumnak kan luh tikah hin chan khat na phanmi cu hard worker bak an thi ti si. Cucaah cun nih nanmah kanmah hi atu bantukin thlarau ṭhumhnak te hna cun nunzia thiam maw Bawipa he pehtlaih ve nun dan thiam te nan hman lo kan hman lo ahcun nun man ngei lo bantuk dawh kan si cu. Cucaah cun atu bantuk i hrimh ṭhannak te hna hi kan herh khun kha cu a dang kan si ko seh. Hard worker an um. Nan van hrinmi pawl hi skill worker an ti hna i skill worker pawl cu ca an cawnmi kha tlawmte um ca khan an thiammi te khan i cawm kho nain lahkhah in an ṭuan rih ca khan zeitik hmanh mirum an i chuah bal lo. Kum khat ah thong 40 le thong 80 kar um. Cucaah cu tu nan van hrin laimi nan fale hi skill worker level lawng kan si rih lai. Mah hnu ah khan smart worker an timi cu kanmah suisang te hna bantuk in khin business te khan ngei cang cu. E smart worker hi cu mi rian ah cun chuah khawh ve cang ko ti si. E a donghnak ah zin hni hmiu nan hmuh tuah mi business thluak ngei cangmi pawl kha atu America na hin biahlei te van chim ta ning te khi silence voice timi um cu a holh ṭung lo i nawl a ngeimi pi si American maw ma cu mi zei pawl dah an si tiah cun atu i media bawi mi vialte a aw thangmi vialte he nawl ngeitu taktak kan si lo cu a au lo mipi dai tuk um mipi hin um cu American ah hin cucaan tamara thim te nan te ani ni tei ko lai kan ti lio pi te na ruah lo mipi phung an chuahnak kha a holh lomi pawl kha an tuah ko cang. Mah caah cun hi society ah kan um tikah hin kan nih zong kha si rul bantukin fim le zer kan hau. I si kon ka van lanh si si ahcun maw i kan van lanh si si ahcun US zong ah hin drop out high school drop out kan tam tuk tikah hin kan fale pawl hi hard worker in an thi ve ṭhan sual lai timi hi phan a um taktak mi si. Cucaah tanglei te kha van zoh law nu le pa Khrihfabu le community nih zeitin kan ṭan bak a hau ti cu lamdang dang an um lai. Okay, ka bia ka fun lai. E information tampi kha van pek kan duh hna. Ka bia ka fun si si ahcun kha thil kha hei cuak u law hi bantuk hi training um selaw tampi chim awk um lai cu. Biakinn chungah phungchim zong ngah ṭung lomi kan ton tak ṭungmi piahtana si cu he hei. Cucaah cun kanmah te hna hi a hme deuh kan chim ko ning law pengtlang na daw maw daw he Zokhua pei ka si ve cu pasal te ko Zokhua na daw maw daw he kan dawt cio ko cu si ko lo mei sihmanhsehlaw zei ruang ah dah hi kan i thim cio nan i thim cio tiah cun mah vialte chim awk a ṭha ṭung lomi background pin kan nan cu mah kha hmuh ko ṭung i ti thil me te tim cu mah le mah hrial awk dawh si cu. Cucaah hin langhter ka duhmi cu nu le pa kan ṭuan ko a ngan tukmi cu Zei si? Zeidah kan tuah khawh timi te zei kir ṭhan cun maw? Phungtluk bia ngan pakua pahra ah Bawipa zei Bawipa ṭih cu zei si ti fimnak hramthawknak a si. Phungthluk bia ngan 22 hme paruk zeitin ngakchia cu a zulh dingmi lam kha zei cawnpiak law zeitin seh a pial dah ti lai lo ee. Cucaah cun Laimi nih tu lio kan herh bikmi cu number one ah Bawipa a ṭihmi miphun kan si hau. Si ko lo mei? Cun kan innchungkhar ah zeidah kan i cawnpiak dingmi si? Zeidah a zulh dingmi lam cu si? Bawipa ṭih lam cu kan i cawnpiak hau cang. Cucaah cun pa bu pawl ton hi ṭha tuk keimah zong ka ruah i kaa lawmkhunnak cu nanmah kanmah bak hi dawkaw. Cu vialte ka van chimmi piahtana chung in khan vawlei damter ding ah number one rian kan nei cu. Kan fale pawl he thong ah khua lengmang mi si lo zei si. Thong inn i tlami pawl chuah tu kha Lai miphun kan si ding si cu. Nan duh deuh ko lo maw? A tla ve mi sinak cu zei? Mi a chuahtu si tu ṭha deuh cu. Zeitin dah cutin kan ti khawh hna lai? Zeidah kan cawnpiak khawh hna? Fimnak in cu tim hlah u. Keimah zong nih fimnak cawnpiak tim hna lo kan mino he. Zeicah? Anmah nang caan thiam deuh cu. Bahu tu dah kan chim hna lai maw kan bu ba kan chawnh me. Bible study kum nga kum ruk deng ma kan tuah cang kan bu khe. Atu bik fanu khe thei ko lo mei. Dim dim ka Voikhat Khrihfa karhnak kong Thiang Thlarau karhnak kong ka cawnpiak hna cu nan duhmi hal lu ka ti dim dim na ka timi cu pupu na lih lawng te na chim ka ti ko. American ngakchia ei na lih lawng te na chim ka ti. Ziah dim dim ka tu zeidah ka lih mi ka ti cu. Thlarau thawngin vawlei cungah Khrihfa kan karh na timi na lih si. A ruang cu thlarau thawng an si ṭung lo. Rom siangpahrang te hna piangthar i pei an duh na loin Khrihfa an lutter hna cu te. Maw? Canada te hna hi Mirang an rat in pei an duh na loin Khrihfa an canter hna cu. US te hna zong hi Mirang an rat in pei an duh na loin canter ko hna cu. Vawlei cung Khrihfa kha kan timi hi anmah lungtho tein an thleng men si lo. An duh na loin rak khentermi hi zakhat ah sawm ruk zong um lai ti cu. Dim dim chimmi hman cu. Thei cio ko lo mei? Makha dim dim kha lai hen in hen nga lo a ruang cu zeitin a theih tuk ve cu background kha. Cucaah cun vawlei fimnak kan kan fale kha keimah lawng na cawnpiak ka tim hna lo. Sihmanhsehlaw zeidah kan tlaih kho hna? Pathian bia cu kanmah bia si lo cu. Tul mei? Pathian bia cu bia Pathian bia si. Mi nunnak hi minung hmurka nih thleng lo e Pathian bia nih thleng si. Cucaah cun kan herhmi cu zeidah si? Bawipa nih tuah u a timi te tuah kha si. Bawipa nih tuah u a timi te kha kan tlolh sual ve lo dingmi kha a biapi tuk. Nizan kha ca ka rel i if you mess up ti cu khuazei mom ra holh thiam thai maw nangmah hi mi burbar na si ahcun te a burbar mi chungkhar na ser lai ati. Fiang ko lo mei? Nan chungkhar kha nan burbar si ahcun nan Khrihfa a burbar lai ati. Nan Khrihfa a burbar si ahcun nan community nan Louisville a burbar lai ti. Nan Louisville a burbar si ahcun nan Texas a burbar lai ti cang. Nan Texas a burbar si ahcun zei nan American pi burbar lai. American pi a burbar si ahcun cu ram cu na caah ṭihnung bikmi hmun si cang. Ka Cucaah cun vawlei damternak ding ca ṭuanvo ngeimi American si cang. Cucu khoika in dah ṭuanvo kan ngeih cio? Refugee nih dawkaw tu hi American thilrit kan pek cang cu. Cun Lai refugee cu American thilrit petu ding kan si lo. Zei ruangah kannih Khrihfa kan si a bawm dingmi kan si cu. Muslim nih cun thilrit an pek hna kong pei lo. Ko mei Khrihfa nih cun pek bak lo ding. Ko Voikhat cu he keimah upa kha ka unau pa kha sushi kan tuahnak ah kan motor pakhat kha ṭawṭawl lo den phung ṭhuat. Mah kha ṭaya zung ah va kal hau kan va kal cang. Mah lio ṭaya tu ci nu nih a kan timi cu te ku ku pa kha mah lio in na pa mi nu kha mi zei si na thei ma te kan thei lo cu thei hlah kan ti. Mah lio kha amah lawng hi fa pahnih ngeimi si te. Fa pahnih ngeimi si kaw a fale kha an ti ken awk le ṭha lo e an thawh an breakfast pek awk ah tiang thai thawh cawk bak a rami si tin pahmi kha mah lio khan na ṭaih lio khan thi seh law a inn chungah fale pahnih an thi lai. A nu ṭin lai a hngakmi ngakchia te pahnih an um lai. Timi cu mihi community hi nangmah lawng khua na saknak hmun si lo caah na duh paoh in khua na sak kho lo ti cu. An fiang ko lo mei? Ah keimah tangka keimah biar bu ka dum paoh ka din lai timi khi ngah lo cu thong in si lo cu kai si community si cu. Cucaah cun miphun, paza miphun, Khrihfa miphun cu community caah thilrit si lo dah kan si ding si. Community caah thil ṭha chuahpitu ding ding kan si cu. Laimi an vum ve ha mak e an ti ding si. Nikum kha kan bu nih zeipi kan tuah kho lo tiah vekpi tlawmte kan bawmh ve. Bawmh hram kan i thawk ve ko. Louisville palik zong bawmh ding si. Louisville khi CCA khi Christian Community Action nih an bawmh dingmi khi kan bu dawk si cu. Kanmah cu tinga Pathian dawtnak in tinga leng vun mui a ngei khomi cha cu te fangkul cio hlu law thong nga kan bawmh khawh cu CCA khi makhi CCA khi cozah nih an fund mi si lo cu Louisville Khrihfa pawl nih an fund i dawk kanmah bantuk khi Bawi Hmung nu te hna kanmah Zokhua Arun te hna kha an si pum khat din mi khi fangkul fang khat cu to ko ni khat a pum din ding cu voi khat cu Arun nih khan hlot di doctor pa nih timi cu na si na hlot mi na ning zak lo ma ti na thawh mi pi khat lum ma aman zeizat na ruam hi pum khat a fangkul le fang khat che he foi te na hlot sik cu mikhi CCA pawl no kuma bik kan bawmh cu cucaah cun khai chim duhmi cu kha kan bia kan kial lai. American society ah hin kan nih dah kan si mipem kan si caah hawinak in thilrit kan phor sihmanhsehlaw ṭih lo ding um cucaah kan nih cu zeidah kan si? Pathian aa bochanmi kan si lawmai. Cucaah cun kan herhmi cu zeidah si? Bawipa a ṭihmi mifim tampi kan chuah hau. Cucu zei in dah kan chuah khawh lai? Kan fale kha Bawipa biatak cawnpiak ding si. Cucaah cun hmai kum hi atu hi kan senior le kan hruai i keimah le kan pastor pa ṭial kei nih cun singkui ti ko ning maw, kei singkui ka timi si he singkui le keimah kha kan pastor pa nih kan hruai atu he hmai kum ca project ṭha tein kan suai. A ruang cu kum nga kan si cang ca biakinn lei kan cawkpi khawh cang ca khan tu cu ṭhanchonak lei fuh cang to si kan ti tu he zarh khat bak kan lu ri dihlak kan suai cang. Sia thawng nang mene rak suai ko tu an ti. Atu phun training hi zapi ca ka tu atu hi te ting hra le thong 12 bak kan hap kan thawhlawm hi ting ruk si ko ting li bak hi zeitin dek tangka tu sak nang ma kan kawl la ca ka thei ve lo maw. Kai chim nu me cu kan senior zong le tampi vision ni kan nei pi nan mah kan mah hi hram kan si ko mai. Ca ka bia sau nan ka van tong tar ta lai maw. Joel Osteen nih timi cu anai zong kha mino pumnak ka chim. Kan bia he kan ka he power ngeimi si. Cucaah cun bia ṭhalo chim ding si lo. Khatnak. Pahnihnak, nangmah le nangmah kha zeitik hmanh ah san tlai lo te ti hlah. Na ti ning te pakhat na si lai. Cucaah na bia kha zeiti power um cu. Cun ah kan i Laimi tiang cu kan si lo eh. Kan nih chungkhar tiang cu, kan bu tiang cu, kan nih pa pawl timi nan thei thiam ko lo mei? Na hmuh ding te bak kan cang lengmang. Cucaah cun nifatin te kha hriam ṭha kha nangmah le nangmah i dohnak ca hmang lo le nangmah thluachuah phortu thluachuah lamtu hmang. Zeitin na ti lai? Laimi mi thluachuah kan si. Cucaah US te kan phak ve cu. BBC thluachuah mi kan si caah pa hi vialte a lungfim mi hmunkhat mi pum timi cu te KIA hmanh in pum kho lai lo he ko. Hi lungfim mi lawng te hi zat kan um ṭimi cu Pathian thluachuah si cang. Hi vialte nih rian kan ṭuan ṭi cu zeidah kan ṭih lai? Cucaah ho thawng in Pathian thawng in. So ka mai. Cucaah cun mibu mibu timi kha cu zeitin in hruai kan thei lo nain maw zohchun tlakmi Khrihfabu kan si hrimhrim ding si. Cucaah Bible kan theih ve ko cu American kong kan thei si ko lo mai. Zeidah kan hnga len lai? Nanmah kanmah nih pei kan ṭuan tham cu. Cucaah cun zeidah kan tuah lai? Kan Khrihfabu kha hmai hmai kum zong tu upa pawl in EC nih an kan chahpi cang. Hmai kum in cun mission kau pin kan ṭuan cang lai. Biak Pathian ṭha tukum bak he dakaw kan nu le zong kan than kha biakinn kha ting hnih pek ding kan timi kha zei kan pek kho ting thum kan pe kho cu Bawipa thawng in si. Maw fangkua hmumi Khrihfabu nih biakinn ting thum man kum thum ah ting hlei thum man cawk kho cu ho thil ti khawhnak si hrimhrim lo Bawipa thawng in si. Tu zong building pawl an ṭang i cu he ting khan nan chuahpi lai ka ti ni nai zarh kha ca cung te khan hmai chia pa cu nan chuahpi cang ka ti riat riat ka ti ani kha ka van hmioh piak hna zarh ruk lawng tang ko le nan hlei hnih kho te kha ma ka ti ting khan an chuahpi hau ma ka nan ma lawng nan thawh hau tho lo mi nan um sual maw ma ka chim duhmi cu kan biak kan pay off lai i hi Khrihfabu hi zeidah kan tuah hau cu ka bia van hlei ta ko seh law an tuan deuh ah ka thok ko ca maw hi bantuk camp ah hin ti kan fale pawl hi mirang or an tunak cu tang cheu tang khat an kum ning an train hna tikah kan chim lengmang mi zumhnak in a tuahnak nun an phak cu kannih cu kum 18 ah camping voi khat kai 30 kai ṭhan 40 kai ṭhan ruk hnih ah kai thi lai ah kai ṭhan kan tim cu ko lai. Paul nih zeiti sanpi um man na nei peng ko lai saya ṭuan ding nan si cang. Mei Cucaah cun kan fale kan fale pawl he zeitindah kan ṭhing hna hau? Kanmah nih innchungkhar lu bik nih Bawipa bia ning in kan ṭhing kan cawnpiak hna lai i Khrihfabu nih dot khat hnu dot khat an zumhnak kan kaiter lai cu thla kan cam lai i cu tikah cun dawkaw ka lawng in Bawipa thangṭhatmi si lo zei nun bak ah thangṭhatmi cu an phak lai cu. Cucaah cun hi pawl hi zeisi leadership training te hna khi thlakhat ṭawng kha bum selaw chim len ding a tampi hnga nain nannih kannih cu upa khuaruat kho lawng te kan si ko caah kan tuahmi hi si miphun kong zong si lo kalmai Lai holh kong zong si lo Lai ca kong zong si lo zei kong dah si Pathian sunparnak kong si minung ralkap 700 cu kan burbar sen le dah burbar Bawipa sunparnak ralkap kan burbar cu kan pam tuk cu 700 kan ṭhawn ah zeitin Pathian sunparnak dawh a puan phuak cu kalmai atu in kan van luh bak kan timi hna cu hmaikum hi Kawlram ah atu bantuk camp minung 60 tlummi he missionary pawl kan sak piak hna lai. Anai ah khan hmun ka va leh lai i thong sawm thong sawm sarih in hap cu inn cu rua inn cu ting 30 le sak khawh ko lan te ting 100 thong dollar thong hra liam mu sila te minung 100 tu bantuk te hin ramlak ah ṭha tein camping kan kai kho cu cu bantuk training kan tuah khawh. Kan ca har maw Pathian thawng in har lem lo cu. Tuah ding mi rian tampi kan nei. Zeitu dah kan hau? Kan nun man hi zeidah si? Zeidah kan tuah lai maw? Kan ṭhawnnak kan kan ṭhawnnak kan sinum mi hi zeitindah kan hman lai ti kan lungpian hau. Bible ah ka kir si ahcun Pathian nih an khamh hna cu te Bible cu thar lo zei tuah ding a si ti kha thil ṭha tuah ding a si. Nangmah hi midang ca thluachuah va si ti cu. Midang nih khin nangmah nin hmuh bak hin BBC hmuh bak hin oh maw Pathian thluachuah tiah thluachuah an relnak khi BBC kan si ding si cu. Tolmai cu ruah cu kau ko kan si. Isaiah 43 a hme pasarih kan chim lengmang mi nangmah hi na nung sawsawh lo. Bawipa na an sermi na si. Bawipa ta na si. Bawipa sunparnak ca sermi na si. Vawlei cungah a ṭhang lo a ṭhangcho bal lomi miphun cu paw ca nungmi miphun an si. Wanzi maw? Mah caah cun Bible hi a ṭhat tuknak cu zeidah ka ei lai ka din lai ti kha na thinphang an um hna. Ei din cu Bawipa nih an pek ko lai. Maw? Sunparnak rian tu khi ruat law ṭuan kho la kan Bawipa nih an cawi lai. Paw ca kong rumro na ruah cun na paw ca te khan na thi ko lai. BBC hi Bawipa nih paw ca bawi phun a kan duh lo. Se rian lian kan ṭuan phun a kan duh. Cu zeidah kan hau? Kan innchungkhar khar thawk in khan Bawipa ṭih fimhram thawknak kha kan i tlaih hau. America ah atu ka chimmi vialte kha kan fale an van luh lai nak pi hi vawlei mit in cun ṭih an um tuk sinan in thlarau lei mit kan zoh si ahcun lunglawmh awk tuk a si. Ka bia ka donghter lai, voi thumnak ka donghter si cang lai maw? Moses Moses nih khan Kanaan ram zoh awk ah khan minung zeidah thlah hna kha? Ei thum, ma? Zeizat? Pasarih. Joshua pa nih pasarih ti hi vai pariat mi nan ma? Ṭhami cu chim bak ding si ko. Pazat dah thlah hna? Joshua pa 12 in ti ko ai din te. 12 thlah hna cu Kanaan ram hi Bawipa nih pek cia bak a kammi hna si. Va kal lu va la ko co caw hnuk le khuai le ti luannak ram si. Kan kalpi hna lai ti cu. Kalpi hna te si. Thlit thlit rili sen zong tanpi hna. Mana changreu in cawm hna kan theih zungzal mi si um ko seh maw? A hon thlah hna tikah zoh law palhlei hnih an hong kai i pahra an rong kir ciammam i Kaleb nih cun zeitin dah si aa ngaih tuk cu Kanaan ram co lai kha ka tuah le ka hngah kho ti lo, atu bak i thawh usih law hong kal cang ko usih. Mah tikah 12 nan timi cu zeitin dah si? Ka duh na hrut ma? Kan hong hmuhmi pawl kha an ngan tuk, kan tei hna lai lo ti cu. Okay, question. An hong hmuhmi kha a dang hnga ma? Kaleb le minung pahra hna kha an dang ma? Dang lo. Kaleb nih cun zeitin ti? Kan tei lai. Pahra nih cun zeitin? No, kan tei lai lo. Tei lai lo kha a tam deuh ca khan mipi kha tei lai lo khan ṭang ciammam e. Hi tok hoi zeidah ra colh? Phunzai ra colh kho cu. An miphun an phunzai, anmah le anmah khan an si, an i veng. Joshua le Kaleb tu kha thah an tim cang hna cu. Joshua kha lungdong in zeitin ti a dir re. Ka dual he atu kan hong ṭawl mi hmun kha a ṭha tuk ti. A dang pawl nih cu zeitin ti a chia tuk an ti cang. An hmuh cio cio mi maw? Joshua nih a ṭha tuk. Mah caah cun kan hong kal lai ti kan lak ko lai. Cucaah Bawipa thawngin kan lak khawh ko lai ti. Joshua bia ua rom cung mi cu zeidah si kan ti si ahcun Bawipa tu kan cungah i lawm ko seh. Pathian tu doh sual hlah u si mu doh sual hlah u sih. Pathian thawng kan lak khawh ko lai. Cun na ka lungche in zuan hnawh colh ko cu. Caan tampi ahcun ti Pathian zum lomi minung kan tam tuk tikah hin thlarau mi fa hna nih vision an ngeihmi zong hi kan thah deng nemmam tawn hna i herh lo le herh lo minung buai kan buai i mah pi kha Kanaan ram co dingmi thluachuah za phan dingmi miphun kha mi ṭawnṭai miphun kan i chuah lengmang cang. Ca cu zumhnak zong ṭhawn hau. Ca cu ka bia ka fun si ahcun 12 nih Kanaan ram cawhnuk le khuailiti luannak ram kha Bawipa kamhmi hna kha an hong veh i a ṭha titu pa zeizat pahra ṭha lo titu pa zeizat oh sorry a ṭha timi pahnih ṭha lo timi pazat pahra. Cu tikah Baibal a tang bak khan van ummi cu Bawipa nih a pekmi hna hmun tawinak cun thluachuah kha a ṭhalo tiah timi hna cu an hmurka ning tein dihlak in rai in an thi dih i zeiti thil ṭha tiah ruatmi hna Kaleb le Joshua lawng kha zeiti Kanaan ram an phan i Laimi Lai Khrihfabu nanmah chungkhur khar zong zeitik hmanh na hmailei kha ṭha lo ti hlah. Zeiti si na ka ning in khan na zun. Cucaah cun Bawipa a ṭha tuk. BBC ca zong Bawipa ṭha, Laimi ca zong Bawipa ṭha. Thil lianngan kan tuah khawh lai i Kanaan ram cawhnuk le khuailiti na luangmi thluachuah hmun kha zumhnak kan phan lai. Zeidah zeitu dah hau? Bawipa tu kan chungah i lawm ko seh, doh sual hlah usih. Cucu pa le kan nun a um si cun hi Khrihfabu hi nanmah kanmah ṭhawn ruang a si lai lo. Bawipa Thlarau thawngin mission rianṭuanmi sunparnak ca kalmi si hrimhrim lai ti kha sernak he saupi ka chim i lunglawmhnak tampi ka nei. Okay, biaruah caan si lai ko. I.